O ma, o ma, o ma, o ma. Yapharo se. Acha, omono tabuk poriskar khaiwi. Chwng Simna elakani, wngya khe ba Hejamara RD block ni bisingo klaijak Sorot Chaudhary VC, omo belai kotor VC, duita VC prai oro kwbangma population. Aboni bisingo chwng tini kaisa amchaio phailaijak, omo wngkha Katasora hwno mono o twisa. Wngya khe ba chwng Busu twisa phano, Busu lwng, aga Busu twisa phani manta. Ka oro bisi brum brum no o twi oro ban kwrwi ni bagwi borok thik moto twi oro maya ni bagwi mairok thik moto bori maya. Hwnkhe tini chini chairman tei chini members rok tei chini leaders rok saka mo kisa naithang bai jani. Omo belai kheno uanama singcha omo kisisa si mo bisi ya. Hwnkhe omono chwng taklai ni simi tabuk apatot mo watwi ni molo chwng omono mai bori mandrup khainai chwng ban rwsinai. Abo already oro je ja ja nangmani borok ready khlaikha. Hwnkhe omo hai khlaiwi chwng bwskangni salo haste haphangno, bishes khe chini water resource department tei chini minister soho, BDO, SDM rok soho khai chwng mo visit khainai. Omo thinango onek nosto wngwi mano, jori tabukno thikai narwk maya hwnkhe. Abo belai kheno ang tini sak sakno ang tongthogo. Tamoni bagwi ang mo nukphaiwi ang mo sai mankha je mo kaham khlaiwi thik omo romdi January, February ni simi no omono samung khaina nango. Oro khlaikha hwnkhe oro hazar hazar family, 100, 200 ya hazar hazar family no omo banchinai. O twi yango sera nini Brahmakundu, nini yango tamni Puthia Bil, ekdom pura Bangladesh hinwi mano o twi aswk jora thangnai twi o twi. Belai twi kwthang mo, ebong twi bo khub kaham. Oro o twi bai no oro kwbangma oro o mwkhitwng thaikitwng rok, mogodam rok, mosor rok, mane saithang hwnkhe Tripura o mwkhitwng thaikitwng go ontoto chini o Simna bo kaisa belai bumung gwnang. Kwbangma chini oro chini sikla rok saimamani mote o twisa kinaro no mwkhitwng thaikitwng khaiwi tabuk bo borokni oro tamo green house da hinai bono? Green house khai chara rok kwbangma khaijak tongo. Oboni sakao no borok samung tangwi kwbangma family rok oro banchi tongma rok chwng nugo. Obono chwng bo dini simi kamchangnai Sombar. Nok Sombar ni kam chengsidi. Aboni pore takhwlai jotono chara rok ali rok khiklai laijak khe deba. Hwnkhe borok obo bai twi bai mai bori manai kha. Omo hai khe chwng teibo tei tinta jaga project tongo. O twisani sakao no obono chwng tabuk thangwi nai. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams.